Deuet on lakaet ur bragoù dezhi. Añ brav ! N'eus ket hini ebet ganti hounnezh. Ben 'vez ket gouvezet peogwir e gwiske hir d'ar c'houlz-se ma merc'hed 'vije hir ganti. Ha peogwir n'eo ket ur ger bremañ, ma Doue, un penaos 'vo graet, un penaos 'po c'hoant d'ober dezhi kar eñ a oa porte-monnaie gantañ evel-just. Ah evit ur bragoù 'goust ket 'soñj ket din 'gousto ker peogwir 'peus ket kalz a zanvez. Ha gortoz hi lampat diwar an daol amañ ha tapet ac'hann da reiñ ur model dit. Se am eus degaset unan dec'h. Na me n'eo ket hennezh 'oa met ah ma zad n'eo ket. Degas 'm eus unan. Un chik hañ ! Ah ya, daoust hag-eñ me lakain eo an tu-mañ n'on ket sur. Emañ-se. Ha eñ a lom ivez en o goaf diontañ mod-se hennezh eñ a vo dezhi. Ouzhpenn-se n'eo ket ret dezhi lemener a-benn dit o tebriñ war peogwir a c'halli paseal. Me Lomig dezhi, den a ret eo dit lâret dezhi dont da welet da reiñ dit da gomer muzul diouzhtu memes-tra kwa. Me 'meus ket gwelet honnezh pell zo marteze eo serten oad peogwir n'eo ket kozh, marteze 'gomz bezañ kovelik pe marteze n'eo ket. Kap 'oa out memes-tra d'ober bragoù dezhi apeupre peogwir me lako o lastikenn 'ba skouer hag honnezh a gomero. Nann nann lâret dezhi dont. An deiz war-lerc'h oa pa oa e gêr da lâret ya d'e wreg mont da welet Lomig. Ha neuze lâret ha komz diontañ o vije bon mont goude peder pemp eur bennak evit pitoer. Serret da welet hag bon. Hemañ zo bet lakaet o brag anezhañ amañ lâret eo emañ erru. Ya, bet oac'h aze ya, met lâret 'meus din dont a ray muzul lâret dit dont a ray muzul kar 'ouian ket just me 'ma ket gwelet pell zo. Dont 'peus ket cheñchet plac'h kaezh ? Nann 'hat zo chom da wel ya ne vin ket yaouank gwech ebet lâret met mod-se kwa. Sed amañ an hin a tapet he ved-rubenn ha. Ha graet en-dro dezhi 'meus ket soñj ken pegement eo, ket pegement eo just un plac'h 'meus ket sellet. Hag odañ ya se zo mat ha 'barzh sañsal neuze Lomig eñ zo zo div eo bet ret din gwell bet ket peseurt d'ober anezhi se int omp lakaet war hag Komz ya bout met Ruben don tranquille mosse n'ez ket ul lommig lâret ket kreñv derc'hel emaon oh oh ya klevout eo ya oh aet out re bell ma ma me 'vo lammet tri santimetr er penn hag e vo graet mosse memes tra se n'eo ket sañset Ha pa 'na diskwelet anezhañ model un tamm bihan oh eñ zo diskempenn memes tra d'an koulz ivez ya nompas ket hini bennak kwa. Neuze 'peus ket 'peus ket hini all ebet oh geo a lâr amañ zo c'hoazh tap unan. Hemañ n'eo ket mat dit kar hemañ zo gwir plac'h yaouank. Eñ zo n'eo ket mat. C'hoant da ziskouez dit un penaos a gorespontfe dit. Hemañ a gorespontfe gwelloc'h dit kwa. Setu na lakae. Bon ah ya, hennezh a vo. Hennezh a vo. Ya un all oan sañset da gaout c'hoazh met n'eo ket roet din c'hoazh. Ya bo maestr lâret din e vefe roet un din met 'meus ket bet anezhañ c'hoazh. Servret eo hor gant hemañ kwa. Me la poket on bet e da da eo prest. Kar c'hoant 'm eus d'ober pegen bras 'po c'hoant d'ober fleñch 'ba an traoù hañ. Kar deus ma gozh oc'h se 'oa deuet ar plac'h da sadorn war-lerc'h 'oa 'n em gad da welet Lomig. Prest 'oa e vag 'oa ket met fleñch 'oa d'echuiñ kwa, lec'h anezhi 'vont tamm bihan. Hag pa 'na gwisket anezhañ mont a rae Kerivel na sav d'e di da ziskouez dezhañ tout. Hag ar fleñch lâret Lomig penaos 'mañ ? Eñ sec'h a lakae e zorn. Oh diminuiñ anezhañ un tamm bihan c'hoazh, setu a-benn ar fin e oa diminuet un tamm ha pa oa ker da noz neuze Jañ-Mari a chome hir memestra pred 'ba 'r gwele. Se 'po komañs da c'harlipat anezhi un tamm bihan 'gae ket fleñch kwa. Soñj eo soñj anezhañ oa graet un toull bras dezhañ. Kaer 'na klask a-benn ar fin 'na kavet un tamm bihan doñ ha lâret 'peus ket lesket kalz a blas ganin memestra. Ha fi 'oa met dorn Lomig 'baseezet ha te 'peus n'eo ket da zorn 'peus da baseal.